Hello and welcome back to VKLogy and welcome back to another reaction video. Sopite ho, mi lala kei, mi maida pen pa, thilha thusim request, react bol dinga request nan bol jiu hi ka gel lai le ka nui hi ji. Ka maida be kati chu, for example a, athima um ding ahilou le, jana ichanga potdoh ngamlou ho chu ka hi kit lou chu kei chu. Chule gamla tah tah ka changa gari neo a ka ga jin ji chu, jan le ka hung kile ji. Chong chu kho ka sa ji lou. Ahin alhangpi a khu thilha film ho le thilha thusim ho khu ka ngainom behseh ji lou chu. Ka ngainom louna ji pa chu, hitia kei hi, ipi ham, jana ka changa vadohna chance tamtah ka nei jeh chu, thilha thusim iha ngai ngai le khun jan le khun tho kho kikel doh ji chu. Kei khu tia le, I try to avoid those things. Na, chuti bang thilha film le thilha thusim ho khu ka ngainom behseh lou chu. Ahin zombie movie ho khu ka vet a ka vet nom kit ahi. Chu chu le kho ka sa kit lou. Ipi pi nai le Nick Hangsing true story ho. Tamtah request um hin na Instagram langa kona jong chu. Ahin, tua i vet diu pen chu ahile, Sapermeina le Saikul Lampi kiti hin, true story kiti hin na. Nick Hangsing, a channel hi, channel min phao tah khat ahin, lungset tah in subscribe ana bol nailou ho, subscribe ana bol teitei uvin o. Ole, ipi pi nai le, let's start. Tulai hi ka damlou jeh in, ka na abengin, dei bangin thusim ka sei thei pon. Ka hin seidoh khamkham in, ana ngai jing ute. Tunin, Sapermeina le Saikul kikah kiti thusim tahtah khat ana ngai kit ute. Keima ka hile, ka min Paojangam Misao ahin, ka umna Saikul area, Changsang village ahin. Hiche thusim hi keima tah in ka to a, chule ka mil theilou thusim khat jong ahi. Thusim ana pan tau hite. Eiho dinga ni loupi khat na jong kihe. Chavang Kut hi kana che kha tapon. Ka neo lai in kana che ji nan, phat sotpi akiche lou phat in, 2018 ham, 19 kum ham vang kahe tapon. Kangpokpi a um ding ahi ti thu kahet phat in, jinei kahi vangin, thanopna kanei jeh in, kaloinu koma chun kasei in, ani lhah lhah hijongle, gache ing katin, hung kile kit nange tin kasei tan ahi. Kaloinun jong kasei bangin, phalna eihin petan. Ajing nikho chu Chavang Kut ni ahitan. Hiche nilhah chule program a kipan ding ahitah jeh chun, ka umna kho a T Minlin kiti ka u te khat toh, kaloipa Mangboi kiti khat toh che dingin kakihou tauvin ahi. Hichun, kaloipa Mangboi chun phai a che kona, aloipa Lalneo chu naipa ding ati jeh chun, keiho jong sun pung 11 makhai vel a chun, kakho uva pat a chun kakipan doh tauvin ahi. Chuin, chomkhat jouvin phai kalhung tauvin, Lalneo te in jong kalhung tauvin, amaho in a chun chomkhat seppi kakichol uvin, phat chomkhat jouvin, nilhah lang pung 2 ho vel ahi phat in, phai a konin KPI lang jon dingin kakipan doh kit tauvin ahi. Keiho jong kache che uvin ahile, khojin konin amun chu kalhung tauvin ahile, program chu ana kipan naipon. Hichun, keihon jong kingolsah a, mi toh kinah kidelna ding lampanga hilouvin, anopna ding maimai in ju kadon uvin, chomkhat jouvin program chu akipan pai tan ahi. Hichun keiho jong program kimanna mun lang jon dingin kache phei tauvin, mi lah a chun thanom tah in kajao uvin ahile, chomkhat jouvin Jan pung 10 ahung val tan. Ken jong kaloi ho koma chun, ichena ding u agamlha e, che taute katin ahile, kakilhonpi kaloi teni, Mangboi le Lalneo chun, keini hung geh lhon tange, jinglang joh le hung hon tange, ati lhon phat na chun, kei le ka u Timilin chu in langa kile dinga chun kahung lhon tai. Keini jong kahung lhon in ahile, kaloi te khat in, uino hung kidop pa u ati jeh chun, keini jong uino la pa dinga chun kache lhon in, uino kalah pa na ding kaloipa te khu min vang chu kahe tapon. Sapermeina Police Station khel jep ma, Saikul lang jotna a khu kilut pai ahin. Hiche Sapermeina leikhel a khu khu ahin. Hilai muna kaloipa koma chun, uino la pa dingin kache pah lhon tan ahile, kaloipa le ajih chate chu ana imu gam tauvin. Hichun ken jong kaloipa chu kakouvin ahile, chomkhat jouvin ahung kithoudoh in, aman jong uino chu ahin gongin, ahin gontup jouvin, kei le ka u Timilin jong in lang jon dingin kahung lhon tan ahi. Keini chu gari neo Activa khat cheh cheh a kache lhon ahin. Kache che lhon in ahile, kei kamasat jeh chun, kanunga ka upa toh chun kakigamlha lhon tan. Phat sotpi kache jou lhon a chun, kei kamasat jeh chun, lampi atikalto nalai kapha tan ahi. Hiche atikalto nalai kati pen chu, Sapermeina lang hihen lang, Saikul langa kon hijongle, mol hin lepdohna ato lai khu ahin. Kei jong kalhai pai pai tan ahi. Hiche lang lhang lampi khu ahe jong itam diu katahsan in, lampi noi lang khu kolsang ngen tabang ahin. Ken jong ka uino chu bazar bag ho khat a kaheng in, ka gari amalanga kakengkoina a khun kakoi in ahi. Kei jong kache che in ahile, gari katol laitah chun kamasang ahin, numei hoitah khat, von kanga kivon, asam jong tola akailha in, kei umna lang chu ahin maingat in, ken jong gari chu kahatol tapon. Gari tol puma chun ama chu kave in, ama umna langa chun kache tan ahi. Hiche numeinu chun eive in, mel siusiu in, akhut lang ni in eikou tan ahi. Hiche numeinu chun anung che tokop in, akhut teni a chun eikou toh athon. Hichun, kalunga thildang um talouvin, ama bou chu kave in, jangpet in, ama chena lang chu kajon tan ahile, jangkeiya ama chena lang chu kajot le, kolsang laitah chu kamu phat in, ka gari chu gangchel in kaheidoh in, lampi langa chun katoldoh paipai in ahile, vangphat umtah in, gari chu kakiheidoh man in, kaheidoh man vangin, kei jong kalhu paipai in, gari chun eidel pha in, chomkhat setpi hiti chun kalum den in ahile, chomkhat jouvin kanunga hung pan eihin mu in, eimu mu a chun akingah in, kei lang chu ahin del in, ka gari chu aphongdoh in, kei jong hoilai pena kakitah kha ham la kahe tapon. Chomkhat pi chu haithei louvin, lampi a chun kakile lele tan ahi. Kan kilhonpi pan, chomkhat pi chu hiti chun eijot lele in, chomkhat jouvin kahe hung nopdom phat in, kadingdoh in, kitha phatdoh ding kati a, gari chu start kabol le, ka gari chu akai thei tapon. Gari light ho jong khatcha vah thei tapon ahi. Hiche phat a chun gari chu iti kasem lhon vangin, eithei mong mong tapon. Hiche phat in kakilhonpi pan, hitia hilai muna jan noiya i um sot lhon sangin, nang kamasangin ol ol in lhai inlang, ken ka gari light na nan khopi ing katin, ka gari light vah a kona chun lhai mai mai tan, atin. Hiti chun kahung lhai lhon tan ahi. Aphatna khat chu, lampi ho asetna, lampi ho anopmo vang a chun, lamsuh ngen ahi jeh chun, laltah a kenga gari sot ho vang aumpon. Keini jong kahung lhai suhsuh lhonin ahile, golai lampi akon laitah khat a kahin phah lhon a chun, kei jong kakihei in, kanunga hungpa chu kaven ahile, ama gari chunga chun injoh a kamu thilhanu chu sambah thethua ana tou a, kei eihin vet chu kamutan ahi. Kakin thei e, ka chu vang chu. Kamu. What? Thilhanu chu sambah thethua ana tou a, kei eihin vet chu kamutan ahi. Hiche thilha numeinun eivetna chun amai lhai selsel in anuiyin eihin ven ahi. Ken jong hiche kamumu a chun kanunga hungpa koma chun, Ulen, nanunga tounu chu benglhah in, tin kapentho jeng tan ahile, aman jong agari akhamin akihei in aven ahile, aman amu theilou jeh chun koima amupon, koima aumpoi, ahin tin ahi. Aman amu theilou vangin anunga thilhanu chun keibou eihin veve jengin, hanuiyin einuisat in, anui dan jong chu ngaisatah a einuisat dan ahi. Kei jong kajudon chu kakham nalai jeh chun, kajukham ta chun ahile, kalung ahangin, gari a kona chun kakumlhan, Ulen umna langa chun kache phei in, thilhanu umna lang chu kajon phei tan ahi. Kakingahna lhon lampi sah a chun kom neo khat aumin, hiche kom a chun hiche thilhanu chu adingin, hanuiyin anuiyin, eihin nuisat in ahile, hiche pettah a chun aman einuisat dan le aumchan dan chu engkhan tah a eibol ahi jeh chun, ken jong kichat lam kahephapon. Ama umna toh chun lam khat jong lhing louvin kakikah lhon tan. Hiche pet chun kei jong kakilamin, amai chu kabehpeh got tan ahile, kabeh khah masangin hiche thilhanu jong chu amang paipai tan ahi. Kei jong kakilhonpi pa umna a chun kache tan ahile, khatpa nung langa chun gamla thimin hiche numeinu chu kahin mu kit in, ken jong, Ulen, hiche nu khu ven, hilai a khun aumin, ama bou namu thei dan chu na, anui e katin ahile, aman jong amu theilou jeh chun, kei umchan chule thilhanu toh kakiboi dan lhon kaumchan chu avet le, akihung cha tan ahi. Ama mit vet dinga chun kei chu angol bangin kaum tan. Hichun aman jong kichat tijatna a adim phat na chun kei chu eijol in, ipi hile, khophah masat pen pa khu lhun ding ngaito hite atin. Ken jong kakilhonpi pan thilhanu amu theilouva kei kaumchan chu atijat ding chu kahet jeh chun, aman jong eihapho jeh in, henge che tate katin. Aman jong gari ahin start in, ken jong kagari umna lang chu kajon phei in, kalungthim jeh chun kakile hei in, kanunga pa chu kaven ahile, anunga chun hiche thilha numeinu chu adingin, hiche kamumu a chun film dunga thilha imu bang uva khun, amit laivom umlouvin, amit kangin ahin, amaiso hoilou tah le sambah thethu in, akhut chalin eikoh in, einuisat in ahi. Ken jong kakilhonpi pa koma seiding kati le, kakilhonpi pa akichat jeh chun, thipbeh in kagari chu katol tan. Kagari chu start jong kibol thei talou, light jong khatcha avah theilou jeh chun, kanunga pa gari light vah a kona chun ol ol in kalhaisuh lhon tan ahi. Chomkhat jouvin kakihei kit in kave kit in ahile, hiche thilha numeinu chu Ka nunga pa gari nunga chun ana tou kit in, kei chu eive in einuisat nalai in ahi. Sei ding kati le, ka boi den kit lhon ding jeh chun, ima sei talouvin, khosung chu kahin del lhon tan ahi. Khosung kalhun masanga chun, kei jong kakile hei kit in, kave kit in ahile, hiche thilhanu chun, abang le maiso hoilou tah in eive jin, abang le anui jin. Hichun, chomkhat jouvin, khosung chu gal a konin kamu pha lhon tan ahi. Khosung kaphah lhon ding kona kom neo khat aumin, hiche koma chun, hiche thilha numeinu chu aum den tan ahi. Hiche kho chu Saparmeina langa pat a Saikul lang ihin jot le, kho phah masat pen kho ahin. Hiche kho toh chun, thilha numeinu umna chu kinaicha ahin. Lamnoiya chu waiting shed khat aumin, lampi pama chun light avah jeh chun gari chu kasem lhonin ahi. Hiche kho kalhun lhon a chun pung 12 ana val tan. Kan kilhonpi pan ka gari chu asemin, alangkhat a kin, hiche thilhanun hiche vakom koma lampi panga adina, engsetah a akhut abeh a anui chu kamu kit in, ken jong aumchan chu kavet le, ka gari hon aset jeh chun, akipah a einuisat danin kamun. Kalunghan toh, juma kakham nalai jeh chun, kichat tijat lam helouvin, khosung ma kalhun lhon tah jeh chun, ken jong, hiche thilhanu chu kampao ngailou tahtah le, kamphalouvin kahou tan ahi. Hiche thilhanu umchan chu, noise nanei tah a um ahi jeh chun, ken jong ama lang ajot toh kathon. Ken jong, ipi thilha nahi a, hitia hi neibol ham? Nei noise mongmong ahile, ana umin, kivelha hite. Thilha duhdah lou, tin, ajot toh kopin, hapenin kapengin, kaseiyin ahile, ama kong kaphah le, amang paipai jin. Kale che ji le, ahung um kit jin. Ken jong, song kaholin, thilhanu chu kasepin ahile, ilou themin, noise nanei tah in song chu aotdoh jin. Ama jong, lampi a chun anui toh athon, alhai lele in, noise tah in hiti chun, chomkhat pi aumin ahi. Ahin, kan kilhonpi pan, ima la mulou, kei umchan chu aven, abang le eikham jin. Aman jong asei nomlou vang a chun, akichat toh, atijat toh, ima la bol theilouvin aumin, chomkhat jouvin, gari neo thumin, gollhang phabep khat, chavang kon a dingin ahung uvin, keini kinga chu amu phat uvin, ahung kinga uvin, kakilhonpi pa toh chun gari asem uvin, kei chun la, hiche thilhanu aumna lang chu kadel jin, abang le songin kasep jin. Iti kasei a iti kadel vangin, akom kaphah le kamu ji tapon. Songa iti kasei vangin, kasep kha thei mongmong pon ahi. Hiche thilhanu chu anui jin, thu asei jin. Athusei vang chu akihe thei pon. Ama chu la, thusei a kinei a, phunphun jeng danin aumin. Hichun kakilhonpi pan, gari la kasemdoh jou tapon. Nang la hitin naumin, tun la ina che kit lehen. Lampi hi lamjang ngen ahin. Gari khut a sot tho a che ding la, tem thu ahipon. Khawa khi a kaitho ding la, khothim noi ahi toh, hithei pon tin. Hilai kho a haosa te tho hitin, geh den hitin, jing le nomin che tate ati phat na chun, kan kilhonpi pa le gollhang ho toh chun, ka gari chu haosa te in a kasol lut uvin, gollhang ho chu ache tauvin ahi. Hiche kah a chun thilhanu jong chu kamu tapon ahi. Keinin jong haosa te chu katho lhonin ahile, haosapi chun kot ahin honpeh lhonin, a bench uva chun kalum lhon tan ahi. Kho hung vah phat in haosapi chun, Holai a nache lhon a, hilai a hi nahung geipa lhon ham atin. Keinin jong kathilto hon le thil umdan ho chu kaseipeh lhon tan ahile, haosapen jong, hilai mun khu jan a lamlhah hon atoh jing uve atin. Keinin uinou kapoh lhon jeh chun, uinou chu nahin kipoh lhon ham atin. Henge kati lhonin ahile, haosapi jong alung ahangin, jan a uicha akipo ngaipoi. Jan a uicha kipo hi thilha ten apum ja nom pouve, itipeh lhon tan ahi. Hichun chomkhat jouvin Saikul lang jotna gari semsah ding kati lhon jeh in, kei gari toh chun kakilhonpipa gari chu khauvin kakhit lhonin kache lhon tai. Chomkhat jouvin Saikul workshop kalhung lhon tan. Gari start ahi theilou chu kavetsah lhonin ahile, aman imacha lou themin eisemdoh peh lhonin ahi. Thusim hichan hin akichai tai. Hiche thusim hi keima tah in katoh ahin, hiche boina katona mun a khun atoh kha i um ding u jong katahsan in, hijeh chun jan le hilai mun a khun ilam jot lou ding uvin aphai. Chule uinou kapoh jeh a chu, uinou toh akimah jeh uva chu, lampi lhang langa kol lah a chu puilhah a tha ding eitiu ahinte. Hiche thusim a kona hetdoh thei chu, jan a uicha kiti photphot poh lele ding aphapoi. Koi hijongle jan le uicha hi poh louvin aphai ti hi thusim a konin hetdoh ahi. Keima Paojangam Misao, Changsang Village. Thusim akichai tai. Wow. Anjo jo katimul kilip e. Kakinung hei a, kaloipa chu kavet le anunga thilha chu tou e ti chu kagel le. Kichat toh tijat atho di dan chu na. Alangkhat a sei dinga ama bou na mu kit, aloipa na mu kit lou. Boi tho di chu. Chule hiche tah a kisei gamkai hi kahet behseh lou chu, Sapermeina le Saikul kikah lampi hi kache kha nailou hijeh a chu, ichan geiya sao ham, alampi chu ipi ti ham, chule kah lah a ipi pi kho um ham na, kho neo chacha ho chu um dingin kagingcha thouvin. Chu chu kahet lou jeh chu, tua akisei area khu kahet kha louvin. Ahe hon lungset tah in comment a hin seivin lang. Chule true story hile chun Saikul lang ho chun tua kisei pa chun het mai thei diu hin. Ahi mong mong nai ti khatvei beh, mi khat beh in comment a hin sei vo. Angai bu Nick Hangsing channel hi ngainom um tah khat ahi. Chule ama audio hi, ama audio clarity hoi a hoi ipi tabang mic khu aman hi ding nge kati. Tua kin headphone a kangai chu. Headphone a ingai dede le khun kichat um dehset e. Taung nuidoh pa pen chu katimul kilip si. Ole, ole, ole. Ngainom mu e. With that, adios.